si kayo namin. Ipaparuntala kabaluyan sa programan MIB, mga isyu ng bayan. Dasayan na kabusan na Pizza 31 od Biyernes agagik December 10, 2021. Magtaryo na lingkor Action Joel Balolong, Technical Control Action Conrad Alvarez. Yan nga ran siyempre nasari kabiyangan na Action Radio Reporter. Yawad tan yarada paway manalutor ni nasaray balita impormasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko kabaluyan. Dasayan maliwala sa gagik ya kabusan na Biyernes. Biyernes na ta nagagik ya. Lapod jad sayan kabusan nagagik, samput yan agaw. Samput ya agaw, samput agagik ya pizza mod. Bulan na Disyembre, tan taon 2021. Balong taon lang na anino paglilabi kabalayan niya, kabatangtang na kampana. And then, mampuputukan lara agagi kad kaliber-liber ya, siguradutan. Kabalayan, at New Year na po mga kaibigan. Pero sana nga po agagi, at balansa ng sakay. Balansa ng sakay agagi, at akang iriyot ninsan siya, anto ka man so... na may napagkayanan, yayahanda at tapo na lamisaan, pisalamatan tilata na Diyos sa katawan. Siyempre, aganani kalta nagagik, so tatawagan tayo na spaghetti, pansit, tan na ararama nagagik iray tikoy, antok ay tikoy, anto may sakay, latik agagik, o ararararatam. Yagkatuan tuta nagagik at sang kanang nang tayon agatan na ikal at lamisaan tanuntan mo at say fried chicken kupelot ulo na baboy nandurumanitan. Kaya ingat-ingat po tayo, tandantin na inayagagik kaya pisalamat ang Diyos sa katawan ni tan. So amin nagagik iran nagagamuran tan nagamuran tayo iloob na balong taon. Ila ko mo nagagik, kaya maging honest to goodness tayo agagik. Yan siyempre, untan mo't ko mo nagagik, kaya walay takot number 1, walay takot tayo Diyos sa katawan nagagik, kaya yan tayo, nawa na sa bansa ni Israel agagik, labay timan din, ubasan tayo sa Bible, kasi sa Bible kabalo yan, history mo ili. Wata nagagik sa istorya, at bansa ni Israel, the chosen nation sa agagik na Diyos sa katawan, yan iner at ditanan lapo kabalian so Christmas. Aking kwanyo. Kasi dita nagagik inyanak so katawan ti ni Kristo agagik. Lapo din kanak na katawan ti ni Kristo katon walay Christmas. Pero si Kwandara rom sa lalong-lalo na sa mga politiko, sino naman po sa inyo ang nakapag-isip at nakaisip na batihin at ilalagay din sa tarpaulin, Happy birthday Lord Jesus. Sayan agaw, December 25. Di ba? Angga po kabalayan. Angga po inanang tayo agagik ya. Akapang ibagalabalaya, Happy birthday Lord Jesus. Kwanto niya. Pero no si Ma'am birthday balat agagik at sakya to. Ya walay leader na sakya. Balag organisasyon. Amin agagik ya manunaan niya kanto. Amin agagik ya manunaan iran na amay nadalanan na totoo. Wab man so panangilugay da. Kabaluyan ta, di ba? Hangga po'y makakanunot ta nagagik. Si Kwan na Diyos sa katawan, the Book of Jeremiah. Siyak so mismon amalsa na taon tandalin. Siyak so na mamabaat, pinambiigan so boundary na sari danom. Pinambiigan ta nagamanlalao ka nagagik suki niya. Pacific tan Indian Ocean. Untan mo salty water to amitab danumya matabang. Yan wala inuman tayo. Sikato'y mangukontrol od saray nanduruma eran bituon di tanod kalawakan nagagik. Akin nagyok nanunutan balot tan akin at iikalinyo tanod nunut yoy. Di ba? Minsan sikatuta nagagik so kumbaga nayarin naipalapag na Diyos sa katawan niya ang gapo irasun tayo. Kato nang gapo ang gapong balot agagik so pakanangan tayo ang hilugay.
Pero no si Ma'am Baldi at si ganito nun yan Poncio Pilato, naku po. Amin na corner, nasa kubani karsada ko pa ilaw. Amin unli ko kagkawigi kawanan, sa kuban di tarpulen. My goodness. Happy New Year pa, dakinan na kinatan agagi ka, working day natan agagi ka, 31, aliwan holiday kabaloyan. Magano ta, Happy New Year pa, dakinan na, magano agagi ka, tani ay karni mo iya, so anong nang ko. Happy New Year pa, dakinan na, Attorney Geraldine din banikad, sigurado ya, mambiyabiyahi raw narapirad opisina dan niya kabaluyan at sararayan kaplusan. Walay opisina, walay loob od opisina at sayan agaw. Siyempre naman, 31, si kamit wadya kami agagi ka eh. Si Action Conrad, wadya mo. Ami partner mo ba co-pilot eh? Ami partner, ha? Nane, agla mama makugip siguro, ta siyempre, ngarom lang to. Talaga naman. Si Konto niya ni bagong taon na, ilang oras na lang hihingi ka ng kapatawaran sa lahat ng kakilala, kaibigan, kapamilya, higit sa lahat ang Panginoong Hesus. God bless us all. Kuha si Lori Parsan. Siyempre naman, lulugay ami pamat. So, midwife min magangganatan, makuli-kuli at serbisyo. Si Madam Jubel Cansino, ay barangay kakarita niya. Madam Jubel Cansino, si Ma'am Anik Caranto Soriano, Ma'am Gloria Macalanda, Tansari kay Bamia BHW official, siya makuli-kuli. Diyan Barangay Kakaritan, San Carlos City, headed by President Ronald Tamundong, Tansi Kapitana Gloria Canilang, Sinan Lugay, Madam Berinya Cansino Munda Cruz. Good morning po, chikin namin. Happy New Year po, chikin namin nagagi. Kaabuton tayo balong taon niya, nagdagno kabaluyan. Nakno na walay pananisya Diyos sa katawan, walay takot tayo Diyos sa katawan. Sigurado tan, sa year 2022 tayo agagi kayahay ka agagi kaya, di ba? Attorney din good morning po si kayo. Untan tumatadakinan na board member Ming Rosario at Bali na Manawag. Si Kwandari taga Manawag, ang Tamaksyon Joel, Jad Bali min Manawag. Agmilabay sumasibag, agmilabay sowa tuoya duralan to imahin, nasay dilin bali mi. Ay siyempre mo, kasi ati bali na Manawag tan, kinaraw agagik ng Congressman Tof de Benicia, ya magmaloy ta nagagik ya Pilgrimage City Kabaluyan, Jad Norte, di ba? Si katon Jad Sararayan Kaplasan nagagik ya, abay unacceptable Kabaluyan, so mismo tatawagan tayo untan niran estilo. Kaya ingat-ingat po kayo dito tanod bali na Manawag. No nalingukinitan Kabaluyan, di atudasyo. Man ako kayo na singano ulay na sakayagagi kya amay ubi first before you complain or authoritarian. Ang gano pikawat, basta labay to, sige. Ayrong iman agagi kya, agatan usod si katayo. Laanti pa niya balat agagi kay ari moong niran balita agagi kadasayan na kabosan kasi nata nagkabaluyan jad iloob na volunteer niya maya mangilulo naknula agagi sukin eh. Ay agagi kay manakakis ira kada walay na walay on sare aso agagi kaya talaga manakakisira no walay nariringil dan puto kas kasira kasi sensitive si eardrum darararatan jag katuan tulang bengat likod lad sensitive si eardrum dararatan nagagik ngano di adyantan mali kasi raratan Kabaluyan so aso di sa ta diferensyang gano antoy kalasukos ditan da bangun ira undangul ira Kabaluyan, di ba? Kaya ay nako po, ingat po tayo Kabaluyan niya mampaputok lang kalulan no ararami sutil iran totoo ya mampapaputok ira nagkalulad sa ararama kainom lagagi. Nako po, my goodness saya po Ginoo. Si kaso itong paano si kayo naputukan si kayo o sila nagagik na sa may tatawag ko yung paputukyo. Sikini pakadisgrasya nyo nitan. Si Governor Pogi Espino, LGU Pangasinan. At nanggawa na 10 agagi kaya abig imbisita na abig Pangasinan. Ditan at Bali na Labrador. Ulit yan bimbisita so abig Pangasinan Kabaluyan. At Bali agagik na Labrador noon pitsa 29. Ginawayad Barangay Bulo.
Binitlanon Pangasinan Governor Amado Pogi Espino III, ya sa abig Pangasinan at sakayang programa, ya amin at bibirbiran to at bibirbiran lang na buong Pilipinas agagik ya at sararayan kaplasan. Ay agagik so abig Pangasinan Caravan at saraw jadu say manunaan niya gat matunya at serbisyo singa say kabuhayan palingki Caravan karuman niya pang kabuhayan nagagi kami kas for work abig lamanod barangay food production support program kalinisan Caravan yon iner sa saluan ni plastic waste at kantidad ya 20 pesos kada kilo tani sasalat ya balot na grocery items school supplies tan arum ni ragagi Gatman na saya abig Pangasinan nagagi kinatulungan ni Pangasinense. Yaba kabangon malalapod ang mismon epekto lapod saya sa pandemya tapyan umpawil so biskag na ekonomiya jad probinsya Kabaloyan. Jad mismon mensahe ininggan nyo ng Governor Pogi Espino residente. Iyaya gagi kat tangkilikin Kabaloyan. O di no suportaan so abig lamanod barangay yung mga na libreng serbisyon medikal. Yes, ay amot at sinigundaan mo't Kabaloyan ng Labrador, Mayor Dominador Arenas. Ay agagi ka at iyano iner nan karo malabat at nakapangikurit na nimbunag agaw kapangir kasi 29, 31 natan. Na nimbunag agaw agagi katakapangikurit sa Provincial Health Office na 351 medical consultation, 179 consultation, 50 chest x-ray. Biro nyo mong pa-x-ray kayo agagi. X-ray examination, 35 ECG test, libre, 10 skin disease consultation, 60 laboratory examination. Awalan mo yan, nanduruma era na libre na examination niya, singa sa blood sugar testing. Tanagagi kaya, bali-bali yan. May na-testing agagig so blood sugar mo kabalo yan, ula ka do hospital ta, naku po, mambat na so 500. Your urinalysis, HGB-HCT 12, cholesterol 21 agagik, uric acid 36S, awit mo agagik na LGU Pangasinan so food production support program, yung mangiter na akapangiter na 1,075 fruit bearing trees seedlings, 1,000 papaya seedlings agagik, 6,000 tilapia fingerlings, 53 farm ready vegetable seedlings, sampluran water pump, 11 kaya napsak sprayer, nanunutang kuyay water pump agagi, pinalikdudari Farmers Hood Santa Barbara at Sami Farmers Night. Manrireklamo rin dumaralusod makteryon na lingkor, pinuhiyat na kami kondang. Ibaga daw, wali parapol da, sinamsambo miman. 5 kami mo, ang tamanaya, pambulatis na labangan. At Sami Farmers Night, ya piyesta mi, at Santa Barbara. Kapiano wali ito, kasi ang kapilabay tula. Mong maong ninandalos kami, kunda niya agagi. Nagsawang kami lalingan, kami kakimid alog mi. Tamanayang gapumot ang gano, ipadrudadtan, kunda niya agagi kaya. Ay, talaga naman. And then, sampluran water pump, 11 kaya, napsak sprayer, 70 pirason, gill nets agagig, 2 pirason, seine nets, para sa farmers ng Fisher Pocod Valley na Labrador. Wala mo ito 47,077 niya kantidad ya lokal ya produkto. Malalapod 20 local vendors sa sinaliw na probinsya at silong nakabuhayan palingki Caravan. Ay agagik at aawitin at 14 ya government run hospital at probinsya. Di ipakan da sari pasyente tan frontliners Kabaloyan. Awalan mo tiya 15 na beneficiaryo na akaawat na 400 pesos cash payout para ad karuman. Iya pang kabuhayan ad sa may cash for work program. Akapangitermot sa probinsya agagig na sakaya unit na grass cutter para ad barangay Bulo. Yenawat ng barangay Kapitan Mark Jefferson. Wala say abig Pangasinan area. Mot at ad information desk sa tulong ad pangiter na training tan trabaho yan iner walay 50 tansya may residente so na interviewed saya abit lang ng Gobispino so ginawa na probinsya na Pangasinan damin pinagamit na sari Pangasinense so punden akalaan para sa sikara kabansag tunyan pasasalamat kwantumot sud pikakasakay na sari Pangasinense sari programa na gobyerno ang kuana na Governor Gagik nagpapasalamat din ang mga benepisyaryo ng programa kay Gov Pugi at panamaglay
Now, panlalawigan na Pangasinan o ay pamalang palalawigan o Pangasinan ya kapangiter na karuman niya tulong at hanap buhay agagik. Magangano pa at dengelan ti pagagik ya so mismo na palapag na naapo gobernador short labangat ya iran na palapag na gobernador Kabaloyan ilira dasaya dengelan ti palabalaso nagmaliwa busis to niya Kabaloyan na gobernador Pugi Espino. Pero ko, amay sakay agaw siya, yung programa amay abig laman. May narinangal yun sama niya Kalusugan Caravan. Isang araw po na nandito, libre so tambal, tan check up, tan of course minor surgeries, x-rays, laboratory testings. Si Governor Pugi Espino tanagagi ka at mismo na palapag to niya, magagano pa niya, sakay pa niya agagig dengalan tini. Sayang kabusan at ating tanagagik. Ay, magano. Team Espino, yung mga iter na panang. Magano. Si Kinman, ayagagik man ayagagik kay si mismo na Mayor Arenas. Matalabita mo ayagagik si Mayor Arenas. Dengalan tayo niya, supisa salamat to niya. At kinan Governor Pugi Espino, tan LGU Pangasinan, tan saray kabyangan na abig laman od Pangasinan nagagik ya. Yawad Tanirad Bali na Labrador noong December 29. Sayang kabusan at ating tanagagik, wadya so Team Espino, yung mga iter na panangaro, od Balay na Labrador. Wadya so tatawagan tayo Abig Pangasinan, Abig Laman. Katikip to so may medical mission, yan nagawa ta, piyan jaduntan na askaso so Abig Laman. Si Mayor Dominador Arenas tanagagik dasayan kabosan. Wala balot dengalan timot so mismo na balikas ni na Governor Pugi Espino Kabaloyan. We try everything to consume all the funds for, of the provincial government for all of you. Kaya po sa inyong lahat, ako po'y taus-pusong nagpapasalamat sa suporta ninyo sa mga programa ng provincial government. Si Sakid Sari beneficiary balot agagi kad sayang programa akisalamat ira dakinan na apo gobernador Kabaloyan dengalan ti pamot so babismon pisa salamat danya. Saya po dahil po ay nakatulong po si gobernador natin sa aming asosasyon sa fisherman. Nagpapasalamat po kami sa tulong niya sa aming barangay na nagbigay ng mga permit sa amin. Salamat. Ayan po mga kaibigan na beneficiary ta nagagi kad pisa salamat da kasi mataltalag kinye. Actually ya balbalog so tulong tuya para sa individual ya Pangasinense ya minanabangod saya. Am X-ray lang bangat, urinalysis Kabaloyan. Sus by goodness. Lakad sa hospital Kabaloyan, ya private, mambanak sa 500 to 1,000 nga agagik ya. Sa kanya beneficiary, si papalapag tipi sa salamat to od LGU Pangasinan, panangidolo ng Apo Gobernador. Kami nagpapasalamat kay Gob Pugi Espino dito sa kanyang pagbibigay ng ayuda sa amin na ganito para sa aming mga pamilya. Ayan po mga kaibigan, so loud and clear. Yawa pisa salamat dagagi kya sa te agawa ya year-end abig laman o abig laman Pangasinan program Kabaloyan niya ginawa ditan mismo od Bali na Labrador od Barangay Bulo Bali ng Mayor Dominador Doming Arenas. Ang kanubalot tani ang awit oras tayo alas 8:12. At karumaniran balit impormasyon ng bisita tayo bagyon si Odette Agagi ka. Arit tinatalapos to niya, kumusta lang ikipapason da, pero siyempre, nira ka bangon. Pulis na nilang bangat agagi kaya ipaplanchay kibibilay da agagi kaya Kabaloyan tayo napiktuan ditan. Pero ang dibali, taman sa sabimat kaya tulong yung malalapod na durumairan NGOs, ang durumairan na sektor, ang dinuntan mo at nagkalulad sa arep politiko, sana makakarating ng tama. Sana nga po Kabaloyan talaga nun dapod dakulap daran niya, iyaganin na politika agagi. Alas 8:13, balot, pawilantitan, kasumpalan na komersyal. Sa nakal...
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Tuloy-tuloy tini kabaloyan ita saya na programa alas 5:25 na po ng umaga. Kwandari eksperto agagik sa infectious disease kuno expert kabaloyan in kwandanan na karuman. Yasay rapid increase at COVID-19 niya kaso jad bansa at very alarming niya or alarming niya agagik niya. As the Independent Pandemic Monitor sa Octa Research Group ng Pasagbayad Metro Manila Mayor, yaya agagik yan natanot walad silong na moderate race kasumpalan na reproduction number na coronavirus jump into a critical rate kabaloyan. Sa Department of Health reported 6.6% positivity rate noong Thursday. Ababod sa World Health Organization 5% benchmark sa indicator of infection at under control. Actually, dyan Makati agagik at si Kwan na DILG get tested kwanto niya at sa may quarantine violators. Kumbaga timakas. Natan ng timakas siya agagik, walay at positive ya kabalo yan ha. Natan, wala ray direct rin na akatuya huto niyan mga labindua. Katon si Kwan na DILG get tested all those kwanto niya kabalo yan. Ya direct contact na sa may quarantine violators. For the first time in over a month, sa new COVID cases, ayat nan soared to 1,623. Nearly double by 889 niya cases recorded on Wednesday. More than 1,153 reported na November 23. I would say it's alarming because if you look at the trend, it quickly went up and this is something that we have to really close monitoring ko ng Dr. Ron Gensolante sa HIPI na Adult Infectious Disease and Tropical Medicine Unit at San Lazaro Hospital. Sa increase ko na number na kaso at attributed yad sa holiday related mobility and gatherings in kwa nagagikya da sari managpalapag ya antiputad si katunya. Ayat iko-considera ko na agagik ya sa kaya critical. It urges everyone to reassess plans for celebrating the New Year. In kwandan gawon tayo sa safest option was to remain in your family bubbles kwanto niya agagik. Correct! Nan sa may ulat tayo agagik kada critical amay reckless siya pagkagagawa sa kupo. Yari na po tayo kabaloyan. Kaya ingat-ingat po tayo agagik. Da sararayan kaplusan, di ba? Si Kwanda Bolante, kapigan tayo mampayong. No, abasatila, si Katumi Sangkera pa nagagik ya. Kailan tayo magpapayong kung basa na tayo? Kabaluyan niya. Kaya ingat-ingat po tayo. Nathan, isa po makibigan, sa Kedasari, Kaskasi, Iran, kabaluyan tayo. Yaman si Libra agagik, nan si Libra laray Christmas da. Ya pakaskasi lara nan silibra lara agagik ya anggapuyabong abuy-buyak so properties da niya natan balon taon kaskasyan niran san siya agagik at sararami biktima na sa itatawagan tayo kabaluyan ya bagyon si Odette katon na man si amay-amay mo sun tutulong pero siyempre alwan nagnapitan tas iyo gagawin na sari totoo nata nagagik amay uunan da no paano niya walit zero manda niya agagik. Sa balot sa kita no dasaray ang gapoy humpay tanang gapoy tunda agagik ya naiter kabaloyan sutulong at sararayan na napiktuan na bagyon si Odette at si BP Leni Robredo para saray adalana bagyon si Odette kay mabot laya at 42.35 million ya kantidad ya cash donation tanpim mataklagay kad 33.58 million. Kasumpalan niya ni tatawag imano ya tulong od si Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo para saray dinala na bagyon si Odette. Yemabot layad 42.35 million. Ya kantidad agagi kya sorted goods tan simabi. Ya di simabi agagi kad Robredo People's Council Relief Operation Center kad Katipunan Avenue od Quezon City. Pimalo mo laad 33.58 million niya kantidad. Ya donasyon na saray umbaloy at panamagli na Samit Tanging Yaman Foundation. Ya ka-partner na Office of the President. Duaran simba mo agagi kaya manggagawaran na relief operation. Jad Katipunan Avenue ya masulok ya 5,000 volunteer. Ya ay agagi kat mansasalatan ira 24 oras.
nga operasyon yan iner. Pangkakasakyan daw panibanda agagik ya manripak iray sako-sakon bulas, noodles, biskwit, dilata, hygiene kits, face mask, buti na sa alcohol tanarumniran donasyon. Karo malabangat ikastalumplon na December 30, Rizal de Cabaloyan, si Sampot agaw din pangawada na repacking at dasari donasyon na the Relief Operation Center. Pero nan promisa si Robredo, ya patuloy ya ito da pantulong at dasara ya napiktuan na bagyo. Particular at sa rehabilitasyon na probinsya, tan pamalagay na sa abong yaran agay-gay-gay Cabaloyan. Plano mo ng BP Lini, ya mampaalagay na angat buhay village, ya singa sararaya yan ipaalagay, singa ni ipaalagay at Marawi City. Pero may Marawi agagik ya. Bali-bali nga rin to, Marawi, arawini, kung to arawini, realidad agagik at sitwasyon. Si problema kasi dyan Marawi, wala rarami bumbanin puplag ni aeroplano ko pilot, yung nitimurak, katun kinukurdun dararaman kumadwa, arami dalin di man, sa nanay sumakang gawa, sa nanay so, ami makang property, sa nanay, pero sa nanay ni makan, akangaranan to niya. Talaga naman katutay, balaga problema agaging. Lasos-lasos, iran pamilya, yagay-gay-gay, tanangapi panayamanda, di tanad dinagat island. Kasumpalan, ada sa quarantine, sigurado, yung tulog lalamot si BP Lini. At sa lugar ya, inapiktuhan na abilan bagyo. Diyan sa kaya palapag, yung palapag ng BP Lini, ya, importante na nangnang, nasarong bagay bilang sa kaya opisyal na gobyerno. Yung mensahe, hindi namin kayo iiwan. Yung mensahe, andito kami. Tutulungan namin kayo sa inyong mga pangangailangan inkwanon BP Lini Cabaloyan. Talagang dapat sikat tayong sambayan ng Pilipino. Talagang dapat mangkakasakit tayo nilirad saya. Pantutulungan tayo agagik bagamat amayami laran sektor iron tutulong ditan. Dinala ng bagyon si Udit na paglambangat agagik kasi agakaya na saksakay, dugduara, limara, lambangat iran totoo. Yang mga idaolo agagik at pantulong at sararayan biktima na bagyon si Udit. Sa atin niya balita impormasyon at impasabit si katayo na. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Tuloy-tuloy tini Cabaloyan na dasaya na programa kaya ingat-ingat po tayo agagik ha. Ingat-ingat tayo Cabaloyan, nagkalula sa rarayan panahon. Diyan karuman to ninyan balita. Inkuan mo't balot agagik na Department of Tourism kasi ata nagagik so Dinagat Island, diyan Palawan, diagay kad Siargao at Siargao agagik sa kay Islatan. Ya sa surfing capitalitan talagang was out. Ara agagik iray result talagang atumtumbarang ka pinapasyaran mun marakot. Nabilbilang wali na pasyaran mun marakop ka ba gagi kya ang gapoy na panayaman mo balot at gay amin class ansang araraya agagik nagkalulad sa may Bohol top attraction ngad sa antisya sa Timrak su pandemic ararami floating restaurant agagik kya ad Krusok Lubok River limularagera agay agagik ginaygay ng bagyon si Odette. Pinapataob-taob tura agagi ka. Paano mo labanan mo agagi kimanyak gaili ka sila dagumoy, di ba? Ono da kinan marites tumanda hala. Nanang to looking forward kwanto niya nanang to Cabaloyan sa Merry Christmas celebration na sayat as the tourism industry at Bohol province starting showing sign of the recovery from losses brought about by the COVID-19 pandemic. Aya ko mo nagagik kahit papano unumpisan umbangon lapod limukak agagik so travel restriction Cabaloyan pero di malanlanti udit agagik kag ilaluan tas ko na pag-asa at bagamat in kategory na super typhoon pero ag di ilaluan nyo mambalot kakasil bangbalot si Jara 46 agagik yan nalmonto niya sa kilalamot ya unemployed. Kasi siyang tato niya, makabangon le, siyang tato niya agagik, okay le. Ay balo nung di malan si Bagyon si Udit Cabaloyan, naku po, lalo lalamat agagik kaya nakalan na ilalo kasi si Katut man tatrabaho sa kaya floating restaurant.
yan inarat sa kaya kitchen staff, ya sa kaya da sararami kitchen staff, ya sa kaya sararami shamira ya kitchen staff atan. Ya agagi ka general na sa Bagyo agagi may floating balutuda. Floating restaurant agagi sa Lubok Kabaluyan at Kabkabat ya floating restaurant crossing along Lubok River. Aya may singunyayod si katayo ay palulagkan mga kandiman wala ka da bangka agagi kang kansyunan da ka and then only libor agagi di madlo umbiyabiyay di madlubok river. Ay, agay-gaya talaga agaging. Ayat kabkabat ya, di tanad buhol agagi kayan na crossing along Lubok River Irarayan Floating Restaurant. Aliwala ba la ya sa tourism destination ya ay agay kat sakay da saray tatawgon ten inapiktuanon Bagyon Sudit kad pigaran probinsya Visayas tan Mindanao. Saray Resort, beaches and other tourism site at Bohol, even in Cebu, province agagi kat heavily damaged siya. At indalanan Bagyon Sudit. Sudit kabalayan at dimalanad sa aming panaon niya no inner sa tourism industry at slowly bouncing back agagi kya. May umbuy-buy lulatan makaka-recover la. Ay kabubugta. Kasi timundaya, kimalmadaya agagi at sa aming panaon, nagkaroon na lockdown talaga na as in tatawagan tin di mapa ang bisita di ba nata nagagik naneneng dan makapan-resume magagik ya tan mambounce back la agagik sa operation na duty nita malaw dit agagik katuin ang gaygay sa Bohol ang bangat agagik katakapangikurit kaya 1,581,904 local tan foreign tourists ng 2019 Adsayan taon nagagi kanti siya nagawas sa global health crisis broke out. Arrival numbers dropped to 177,341 lang bangat. Balbalog siya nabubanto niya, di ba? Ng taon 2020. Sa dita malalapod Bohol tourism ng Papua. Say damage sa gagi kad tourism industry lubok lang bangat. At unaabot kaya at 23 million pesos sa gagi. At least apatiran floating restaurant at nearby Loway town agagik so adamid sa mulang bangat at Bagyon si Udin talagang ninakdown to niya nga pinagawan tayo sari tarsiers mo agagik at Bohol aray bilabod may Bohol bilabod tarsiers agagik ikukonsideran sang kamulagan niya primate ya ayop at intiron mundo agmat na isperya na Bagyon si Udin siyempre talaga na kaskasimot iragagi gira kaamot hanggang pinakagkabandan na amay talagang Aryan safety ra kaskasimot ira. Let's all hope they are safe, they are still missing kabaluyan since there are no trace and lives agagik Inquanon Juan Pinat, Assistant Provincial Tourism Officer katulanti antayo si Karisang Karakal si Kwandara Arom sang karaklan iray Christmas tree kabaluyan aking kwanyo taami na kakiwan tanararaman iray akaalagay iran kakiwan ang gapuy bulong to agagik sa ngalang bangat out of 50 tarsiers at conservation area at barangay Villa Aurora at Bilar only 2 have so far been seen duara la bangat ni anang nangda agagik yan sa ayot pareha sa sitwasyon so reported at Philippine Tarsiers and Wildlife Sanctuary at Corelia yon iners pigararan tarsier sa gagi kat nantik shelter era under the rocks tanuntan mo tad sarara may aputor-putor iran ang kakabalag iran sanga di manira kimul-kub-kub si Odette Kabaluyan na tagtumat agagi kinisper so 3 hectares Bungaw Eco Farm at barangay Buntugbud Clarin Town yad bali na Clarin agagi sa Bungaw Eco Farm at sa walayad tuktok agagik na palandoy tana mangitri agagik na Marakupya Bio od Cebu Island. I cannot describe my feeling. Typhoon Odette destroy everything. Kuan agagik na makanggawa ya si Angie Hidas Hopeman. Ang pinagawan ti agagik ta siyempre natural calamity tan kabaluyan Lapod saya ning kagawang. Say unemployment agagik kad Cebu.
Unong Provincial Tourism Office agagik at plus 106 tourism-related properties, establishment, activities, site, and destination agagik so adamyusan na sa bagyong typhoon. Ay, bagyong typhoon na sa typhoon udit agagik. Sa estimated damage from tourism businesses covers about 50 to 90% of properties. Tanong-tanmot at ay siyempre, no agay-gay irarata nagagik, paano tumot i-maintain na sararaman iray employer agagik ko, di ba? Ay talagang anggap po agagik so tatawagon tayon trabaho da niya. Onong at local official sa Kawasan Falls at Lambog Beach, tan Badyan Canyoneering Site at Badyan Town, tan Mount Manunggal Eco Adventure Park at Balamban Town agagik kya sa Dasari Tourism Destination, yan inaccessible agagik kya lapod agay-gay. Kabaluyan at sararayan na kaplusan. Tuni-tunilada actually agagi kya debre. So nanangning mo pati sa dayat. Inggigilig turay ang kakabalog tan inya may indadagam iran dutak. Natin inggigilig to niya. Panon mo linis ang tanagagi kad karukuyan na shoreline damot di manoy. Takatuti mismo itatangas dadtanay, di ba? Paluban TV report na Action Freddy Pardo. Lakay, please comment. Magsyong umaga muli ang San Joel. Kung ang tindahan ng paputok ay nilalangaw, ang prutas naman ang grabe ang siksikan. Hindi sa palengke. Sa palengke, sa New Public Market ng San Carlos City, medyo maluwag ang umikot tayo ron. Maluwag ang sa prutasan. Bagaman at may mga maraming tao doon sa bukuhan, yung nagbabalat ng buko, ang presyo ng buko rito sa San Carlos City, 40 pesos kada isa. Pero ang bugso o dagsa na mamimili ng prutas ay dito sa Perez Boulevard sa kahabaan ng Barangay Ilang. At mga motorista, taga rito o taga labas na dumaan lang dito namimili, pero talaga nakakagulantang ang presyo ng mga prutas ngayon dito na mga bilog-bilog. Yung mangustin, 300 pesos per kilo. Ang grape seedless, 300 piso kada kilo rin. Ang lunggan, 300 piso rin kada kilo. Yung kiat-kiat na dati, 80, 100, 150 to 200 ang isang, hindi kilo yun, yung isang balot. Ang itong itong peras, ang isang piraso, 70 to 80 pesos. Ang apple, iba-ibang klase, may tag 10 piso kada isa, may tag 25 at may tag 50, yung malalaki, pinakamalalaki. Ang itong pakwan, 80 to 150 kada isa. Yung melon na kulay yelo, 80 hanggang 100 ang isang piraso. Ang melon, 60 to 80, yung ordinary nating melon. Ang suha na lokal, 50 to 60. Pero ang nakakagulantang ang suhang Davao, 200 to 250 kada isa. Ang pinya na maberde pa, 60 to 100 pesos. Yung maliit na itsurang bilog, abay 60. Pero hindi mo makakain, pan-display lang talaga sa lamesa. So yun ang sitwasyon ngayon, kaya medyo mabigat ang traffic dito sa kahabaan ng Perez Boulevard, Barangay Ilang, San Carlos City. Dahil sa dami ng mga namimili ng prutas dito sa gilid. Kasi nga naman dito, mas madali pa. Walang bayad yung walang ticket. Yung mga nagpapark kung sa palengke, may charge at saka matraffic pa doon. Kaya dito sila, kaya naman ang traffic nandito na ngayon sa Barangay Perez Boulevard, Barangay Ilang, San Carlos City. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Pahardo, nangunguna sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, da sa atin niya balita. At ang may babagadaya, love, supply, and demand. Katunatan nagagi kaya tagiso demand, ay, siyempre naman, talagang na mga talay prutas ko pelot, dyan supply lang taon, ta siguro, mura siguro na buwas. Bayawas la, kalamansi, kwanto la, mangkalawi kalibayawas. Nabuwas tila gagi mga liw, nabuwas, umuri di isot ni natanay. Nung nangyupami report ng Action Freddy, 100% so increase to, 110, 120% kabalo yan. Matindi. Katuta na gagi sa estilo na sari negosyante, si bagada mo, ngayon lang kami babawi, kwanda mo ta.
Ngayon lang kami babawi, kaya pasensya na po tayo. Yung may kaya bumili, yung hindi walang kaya, wag nang bumili. Nako po! Alaga naman. Babasan ko ni Agagi Kiraya ay diretso ni Agagi Kiraya sitwasyon tan testimonya na sararaya Agagi Kiraya makanggawa na result tanuntan mo da sararata nagagi Kiraya tourist spot di ta nagagi ka dinalanan bagyon si Odette. Talaga naman araraman Agagi Kiraya pati bato ko pilot apruto diri ka kiwa nagagi katon ararami mararaka peran pulse nagmaliwa madi kuanda niya gagik. Talaga naman nga pinagawan tayo. Ganyan lamang po ang buhay. Babalik din sa sigla po yan pagdating po ng araw. Magandang 15 minutos. Commercial tin magano. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen.
gitna ng pandemya ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
alas 9 agagik sa oras tila dasayan na kabuasan. Talaga naman. Hay, judge ka tayo, nalilig na tayo agagik sa medyo, jad Israel kabalo yan, tayo may crane iya manok. More than 4,000 agagik so inatid sama, lapod sobrang betul. Agagik ka at sararayan na kaplasan. And then, jabalot mo't agagik kad arumiran na pason kabalo yan. Abay, antayo latan, medyo walay kabulatan to niya gagi kada sararayan pang kanaunawa. Judge ka tayo, tag tayo practice agagik so untanton ang batalya panahon. Kato na aka tolikup-kup tayo naynay at sararayan na pang kanaunawa. Kaya ingat-ingat po tayo palagi po agagi ka talaga nun talaba la. Dasarayan pang kanaunawa, matalag mo't yung dala niya, ang katila balad bulan na Disyembre agagik, nanigo na yung dessert. Hanggang pumulaga balo yan na. Ay, grabe. Grabe mo't co-pilot si Chabit Singson co-pilot. No, nang paltog-paltog si umpapawit kwarta balo ni. Ha? Andi, asal sus 500 mo niya. Andi bali sa gold di may paltog to. Andi bali Chabit Singson ta nagagi kay. Chabit Singson ay 500 tank yan ni kopelo ni talaga naman. Naman nagagi si Chabit Singson po makibigan ng bigan ganyan no. Kapuli nagawan dad kwarta gagi kan tugawan da mo to. Di ba? Ang tugawan da man ni kopelo no bilbilang at ay, naku po, talaga naman. Durma ay kapalaran na to agagik. Wala mayaman, wala pobre. Maswerte ray mayaman. Pero maong lami wala kag middle class lang bunga lako pilot anto. Amay agkananarasan mo, agkamunanan diyan, eksakto lang bungat. Tano ande, mayaman tinamin niya, isigatin namin. Talaga no, importante agagik ya. Mas marakrakap. Wala kwarta mo dessert. Walay takot mo Diyos kabaluyan, walay mapabuban po sa magagikya, di birigo dayahayan po ang buhay. Happy New Year po, Kinan Sir Salvamar Cansino, magandang umaga po. Manong Binga Bobiliano, sa Happy New Year po sa kayo, ni masayaksaktan malangubong yabalong taon. Si Sir Ralph Mondacruz, good morning po si kayo. Si Sir Roberto Quintans, baka si Sir Roberto nata nagagik, baka malulutulaya, para dandada, para balong taon kabaloyan ha, talaga naman. Taneng ka pala malam may oras may agagik at sayang programa. Da sayang kabosan agagik mamataner kamila na Action Conrad Alvarez. Da sayang kabosan tandaan nyo agagik, kita-kits po tayo sa bagong taon, ingat-ingat po tayo. At isaliwalay paputok agagik, isaliwalay handayo at lamisaan nyo. Tapiano kahit papano kasabi agagik na medianoche. Tama ma, medianoche ko pero no New Year to. Noche buena no December 25. At wala gagik so kahit papano tatawagan tayo na gawatin nyo, isubo kabaluyan. Kasumpalan niya panalagaryo na balong taon pero siya ko pero sigawon ko yugip ko ni insa nakla pabangon. At no, asing girlay alas 12. Total nabuwas mo't ko pelo si panang tala Lunes. Medyo asyurtiante di isa tani. Uno at Sabado. Di si Mampuyat natan si Kuan Action Direct no si katimang programa na kaya nabuwas. Di bali Action Direct ko pelo ta nabuwas si bisita to jatan na si partner to ja. Ami dati no GT tayo. Si kati ulad ja ay kapartner to. At least bali-bali balong taon to. Anto ko pelo. Si Kabalde siya pa ang wantan siya pa, talaga na hindi bali. Linglinggis mo lang kina Action Jerry kaya manimimis. No sa imis to niya ta malaglagkit, imis ka mo alay malagkit, kaya ano na pulakit ang kala, naimis to niya. Talaga naman nagagi. Katong ganadutan si Action Jerry ang gano apuyat, ula, kwantumat. Ta siyempre, bisitin da dyan, yawita mo pa'y kape. Insan ang tuti handayon tayo di isitay. Insan tula payuro mo dyan kawanan ko pilot tayo, Insan lulaga man po programa, lilinggisan da mo. Linglinggisan da kaimis sa mata. Naman, ang gano kapismas. Ang gano kapismas, siyempre, pismas tan.
Di hayahay na po mga kaibigan, so balon taon tinamin, di ba gagik? Si siyak balat si plano ko pero ang gano apo yatak, ang kalabak di man tatlong kinay, may susong dalagad imalog. Piano mamparagam na bali-bali. Nalabay mo di samaranta ka. Ilasunta kalad bike. Talaga naman ha. Nanduruman agagik estilo pero ingat-ingat po tayo kabaluyan. Talaga nung talabala. So bilay agagik ya, sometimes malikot, sometimes kaya sabi nga po nila ang buhay ay parang gulong po yan. Umiikot kondaman. Itilak, tandaan nyo balad niya, so itilak mid si kayo kabaluyan. Judge Psalms chapter 73 verse 26. Tangkwanto niya, puso't kaluluwa ko kung nangihinaman, ang Diyos ang lakas kong tanging kailangan. Yung hiwalayan sa hihiwalay sa iyo'y mamamatay at ang nagtataksil wawasaking tunay. Psalms chapter 73 verse 26 to 25 para sa kinamintan kabaluyan na dasayan na kabosan with that agagik magtaryo na lingkor Action Joel Balolo. Technical Control, Action Conrad Alvarez, dyan ngaran, nasari kabiyangan na Action Radio Reporter, tanamin nyularan, pinagpablimiran, dumarangal at panamaglay na sayang programa at sayang istasyon. Aramin nan bantayad panamaglay na Facebook Live na Action Radio. Maaliwalas tan malikat, yapan na pangabuti na balong taon. Amin nyulara balat agagik, yaran nan dengalad panamaglay na Transistor Radio kabaluyan. Balbalaga salamat po sa kinamin nagagik, aramay laryuan boy sa kabaluyan niya kabandaan ko niya, magangganot ilugay kura at sampot niya pang kanaunawa, lingwan ng kulawari, si Mang Ibe, good morning po Mang Ibe, Brad Jomar, Brad Arnold, Brad Crisanto, Brother Miles, Brother Chris, Brother Boy, Sister Rose, Sister Flores, Sister Fatima, good morning po da si kinamin, and then untan mo da saray taga Barangay Dalungge, si Kagawad Nida De Vera, Kagawad Alicia Tigno, tan Kagawad Gina Fernandez, tan BHW Dan Makulimot, si Madam Lorna Tan, tan Ma'am Catherine Manuel, kabaluyan, good morning po da si kinamin, tan si Ma'am Precious De Vera. Masanto siya kabosan po si kinamin nagagik. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, mangititilak kami lagagik, tan mangilulugay kami si kayo, ya malikot, ya pangabot na balon taon, ingat-ingat po tayo, sa Diyos, sumambindisyon, at balang sinansakay, nagkalutlaad, iyarap tayo, pangabot tayo na balon taon. Ay! Si Action BP, kabaluyan! Action Ronnie, Hieronimo agagik. Mangilulugay si kayo kabaluyan na masantos, mabigtan, magayagan kabusan, tani bali-bali aterto niya. Balulaki ko pa ilaot, nung pa mo sa aterto. Namumutas, 15 years old. Kiya, kababayan ni Action agagik, kung subliat ng pulot, panabaglay na Action Davide Katibakay, Jad, maganon bukta.